Este día quiero compartir con ustedes un tema que yo sé que a muchos les va a interesar, ya que es uno de los temas del cual todas las personas suelen preguntar muy comúnmente, y este es las toponimias de El Salvador. ¿Pero qué es una toponimia? Las toponimias son los nombres de las ciudades o departamentos de un país en específico. En este caso nosotros nos vamos a enfocar obviamente en El Salvador. Así que vamos a conocer la toponimia náhuatl de El Salvador. Tipehuagan. Iniciaré diciendo que tendremos un vocabulario básico, digamos, para comprender las terminaciones de las toponimias náhuatl de El Salvador. Y son tres palabras o tres sufijos muy básicos que aparecen recurrentemente en todas las toponimias de El Salvador. Y estas son la terminación tlán, como en Cuscatlán. Tlán vamos a entenderlo como tierra de. También otra terminación muy común en las toponimias de El Salvador sería apan, aunque a veces no aparezca de la forma completa, como por ejemplo en Comalapa. Apan, la terminación apan significa río. En algunas ocasiones también significa abundancia de algo, porque un río abunda el agua, ¿verdad? Entonces hace alusión como también a que abunda un elemento en específico. También otra de las terminaciones, y la última, que es muy recurrente, es Q o K. Esto significaría en la toponimia lugar. Q, como por ejemplo en Ilobasco. Ahí tenemos la terminación co. Así que cuando escuchemos co sería lugar. Ahora sí, comencemos con las toponimias más comunes en náhuatl de El Salvador. El primer topónimo sería Ahuachapán. Ahuachapán viene de dos palabras y estas son Ahuech, que significa rocío o sereno, y Apan, que dijimos que literalmente significa río. Pero también Apan da a entender que en ese lugar abundaba algo. Podemos interpretarlo de dos formas. Vamos a ver cuál es la más lógica. La primera de ellas, si la hacemos literalmente, diría Ahuech, rocío, y Apan, río. Como un río de rocío o un río que salpica podría interpretarse, pero a mi ver, la forma más lógica de Ahuech Apan sería Ahuech rocío, Apan, un lugar donde abunda algo, en este caso el rocío. Podría interpretarse entonces como donde abunda el rocío o el sereno. Ahuech Apan. El siguiente topónimo sería Apaneca. Apaneca igual viene de dos palabras en náhuatl. Y estas son Apan, que ya sabemos que significa río literalmente o un lugar donde abunda algo. Y Ejegat. Ejegat es viento. Apanejegat. Significa Apan, río, y Ejegat, viento. Río de viento. Pero si nos ponemos a pensar, nunca hemos visto un río de viento, ¿verdad? Entonces, la forma más lógica de interpretarlo sería donde abundan los vientos o el viento. Donde abunda el viento. Apanejegat. La siguiente palabra es Apastepeque. Apastepeque viene de dos palabras en náhuatl. La primera de ellas es apasti, que es como una vasija de barro grande, y también tenemos tepet, apasti tepet, apaste o una olla de tamaño grande, un jarrón de tamaño grande, una vasija grande de barro, y tepet, cerro, es decir, como el cerro del apaste o el cerro de una olla o de una vasija grande. Eso significaría Apasti Tepet o Apastepeque.
La siguiente palabra es uno de los topónimos que más ha cambiado o más se ha deformado con el paso del tiempo, y este es Apopa. Apopa en náhuatl viene de Apucti. Apucti, ese era el nombre original de Apopa, pero se fue deformando con el paso del tiempo. Entonces, Apucti viene de dos palabras prácticamente que al unirlas forman o se interpreta como vapor. Viene de A, que es agua, y Pucti, que es humo. Apucti sería como un vapor de agua, ¿verdad? Entonces, pero con el paso del tiempo, como repito, Apucti se fue deformando hasta quedar Apopa. El siguiente topónimo es uno de los lugares que las personas suelen frecuentar por turismo, y este es Atecozol. Atecozol, seguramente alguna vez lo hemos escuchado, y viene compuesta de tres palabras en náhuatl, y estas son At, Tegu y Apsul. At significa agua, Tegu significa padre o señor, alguien de respeto, digámoslo así, y Apsul, que es un ausol. Entonces sería Atecozol, Aptegu Apsul, Ategu Apsul, Attegu Apsul. Sería como el ausol del Señor de las Aguas. El ausol del Señor de las Aguas. Atecozol. El siguiente topónimo es Ataco. Ataco viene de dos palabras en náhuatl, y estas son At, que significa agua, y Ajku, Atajku, Atajku, que significa At, agua, y Ajku, alto. Atajku, agua alta, sí, agua alta, agua en lo alto, agua elevada, agua arriba. Seguramente había algún nacimiento o algo y por esto lo llamaron así, porque había un río, una quebrada, un nacimiento o algo en lo alto. Por eso nombraron así a Ataco, At-Ajku, porque seguramente había algún lugar donde abundaba el agua y quedaba en lo alto. At-Ajku. El siguiente topónimo es Ayutuchtepeque. Ayutuchtepeque está formado por dos palabras, y estas son Ayutuch, que significa armadillo o cuzuco, y Tepet, que significa cerro. Ayutuchtepet, Ayutuchtepet, que significa entonces el cerro del cuzuco o el cerro del armadillo. Ayutuchtepet, Ayutuchtepet, el cerro del armadillo. El siguiente lugar es mi lugar de origen, y es Cojutepeque. Cojutepeque viene de dos palabras en náhuatl, y estas son Cuxul, que significa faisán, aunque en Cojute al faisán se le dice pava, y Tepet, que significa cerro. Cuxul Tepet, el cerro del faisán o el cerro de las pavas. De hecho, hay un lugar muy turístico en Cojutepeque que se llama así, el Cerro de las Pavas, y es justamente cómo se llama o lo que significaría el nombre de Cojutepeque en náhuatl. Cuxultepet, Cojutepeque, el Cerro de las Pavas. El siguiente topónimo es Comalapa. Comalapa viene de dos palabras en náhuatl, y estas son Cumal, que significa comal, es una palabra que casi no ha cambiado del náhuatl al español, Gumal, Cumal, y Apan. Apan dijimos que significa río, pero no tendría mucha lógica decir el río de los comales. Nunca hemos visto un río de comales, ¿verdad? A menos que se los lleve, pero no. Entonces, lo más lógico sería Cumal-Apan, como donde abundan los comales. Eso tiene más lógica que hacer referencia a un río de comales, ¿verdad? Cumalapan, donde abundan los comales. El siguiente topónimo es Cuscatlán. Cuscatlán es el nombre de un departamento actualmente en El Salvador,
pero en náhuatl, Cuscatán significa o se le da este nombre a la capital, pero también se le da este nombre a el país. Entonces, veamos qué significa Cuscatlán. Cuscatlán viene de dos palabras en náhuatl. La primera de ellas es Cuscat, que significa collar o algo que adorna, una piedra preciosa, algo bonito que adorna, ¿verdad? Y tan, Cuscatán, haciendo referencia a la palabra en náhuatl, dijimos que tlán, las terminaciones tlán significarían tierra de. Entonces sería como tierra de collares o tierra de piedras preciosas. Traducen algunos, creo que nos vamos a quedar con esa traducción, como tierra de piedras preciosas. La siguiente toponimia sería Cuscatancingo. Cuscatancingo está conformado por varias palabras en náhuatl. Cuscat, dijimos que era collar o una piedra preciosa. Tan, que es tierra de. Sin, que en este caso sería un diminutivo en náhuatl. Y cu, que significa lugar. Si tomamos Cuscatán junto y le agregamos el sin, significaría o haría alusión a un Cuscatlán pequeño. Y cu, lugar. Es decir, que Cuscatancingo o Cuscatancincu, como sería en náhuatl, significaría lugar del pequeño Cuscatlán. El siguiente topónimo es Coatepeque. Coatepeque viene de dos palabras en náhuatl y estas son Guat, que significa serpiente, y Tepet, que significa cerro. El cerro de la serpiente. Coatepet. Coatepet. Coatepeque. El cerro de la serpiente. La siguiente toponimia sería Ilamatepeque. Ilamatepeque viene de dos palabras en náhuatl y estas serían Lamat, que significa anciana, y Tepet, cerro. Aunque la I que está al inicio también podría ser un posesivo que indica que el cerro era de la anciana, ya que el posesivo I significa su, de alguien más, ¿verdad? De una tercera persona. Entonces sería como el cerro de la anciana. Ilamatepet. Ilamatepet. El cerro de la anciana. La siguiente toponimia sería Tenancingo. Tenancingo está conformada por tres palabras y estas son Tenan, que significa muralla, Tzin, que es una palabra que hace el diminutivo en náhuatl, y Gu, que significa lugar. Tenancincu, lugar de murallitas. El siguiente topónimo es Sonsonate. Sonsonate se ha deformado muchísimo con el paso del tiempo, pero actualmente se traduce como Sensunat. Si hacemos la traducción original, vendría de Sesunti, que significa un ciento, aunque otros autores traducen como Sesunti, algo innumerable. ¿Por qué? Porque un ciento, como sabemos, indica que es mucha cantidad. Entonces, podría ser como innumerables aguas o innumerables ríos. Porque hace alusión a que en ese lugar abunda mucho el agua o mucho los ríos. Sensunat se dice actualmente. Sensunat. El siguiente topónimo es Sensuntepeque. Sensuntepeque igualmente utiliza la palabra Sesunti, que significa ciento, como dijimos en la toponimia anterior, pero otros autores lo traducen como algo innumerable. ¿Por qué? Porque en un ciento hay mucha abundancia, ¿verdad? Y Tepet, que significa cerro. Sensuntitepet. Innumerables cerros o 100 cerros. Tenemos otro topónimo y este sería Teotepeque. Teotepeque viene de dos palabras en náhuatl y estas son Tiut, que significa Dios o hace alusión a algo sagrado, y Tepet, que significa cerro. Tiutepet
sería el cerro sagrado o el cerro de Dios, ¿verdad? Tiutepet, Teotepeque. La siguiente toponimia es Ilopango. Ilopango viene de 3 palabras en náhuatl y estas son Xilut, que significa jilote, Apan, que significa río o un lugar donde abunda algo, y Ku, que significa lugar. Xilut Panku, Xilut Apanku, Xilut Apanku, Xilupango se deformó tanto hasta quedar Ilopango, que sería como Xilut, jilote, Apan, río o donde abunda, y Ku, lugar, es decir, lugar donde abundan los jilotes. La siguiente toponimia es Soyapango. Soyapango está compuesta por 3 palabras en náhuatl. La primera de ellas es Suyat, que significa palmera, Apan, que significa río o un lugar donde abunda algo, y Ku significa lugar. Entonces, Suyat Apan Ku significa lugar donde abundan las palmeras. Suyat Apan Ku, Suyat Apan Ku, Soyapango. La siguiente toponimia es Metapan. Metapan puede traducirse de 2 formas porque es algo ambiguo. La primera de ellas sería Met, que significa maguey, y Apan, que significa río o un lugar donde abunda algo. Entonces, Metapan podría ser el río de maguey o donde abunda el maguey, aunque también podría traducirse de la siguiente manera, y esta sería Metat, que significa metate, y Apan, que significa río o donde abunda el metate o donde abunda la piedra de moler. Esas podrían ser las 2 traducciones a Metapan. La siguiente toponimia es Chalchuapa. Chalchuapa ha cambiado muchísimo y se debe, bueno, porque el idioma se ha ido deformando y ha quedado actualmente como Chalchuapa. Pero Chalchuapa estaba conformada originalmente por 2 palabras en náhuatl y estas eran Chalchihuit, que significa jade, y Apan, que significa río. Ya hemos dicho que también indica que hace una descripción de que en ese lugar abundaba algo. En este caso abundaba el jade. Chalchihuit Apan, como río de jade o donde abunda el jade. Chalchihuit Apan ha quedado en la actualidad como Chalchuapa. La siguiente toponimia es Chalatenango. Chalatenango está conformada por varias palabras en náhuatl y estas son Chal, que significa arena, At, que significa agua, Tenan, que significa muralla o que está rodeada de, y Ku, que significa lugar. Chal, At, Tenan, Ku, Chalatenanku, que significa entonces lugar amurallado o rodeado de agua y arena. Chalatenango. El siguiente topónimo es Izalco. Izalco está conformado por 3 palabras en náhuatl y estas son Itz, que significa obsidiana, Xal, que significa arena, y Ku, que significa lugar, es decir, lugar de las arenas de obsidiana. It, Xal, Ku, Izalco. El siguiente topónimo es Suchitoto. Suchitoto viene de 2 palabras en náhuatl y estas son Xuxit, que significa flor, y Tutut, que significa pájaro. Pájaro, flor. Xuxit Tutut. El siguiente topónimo es Apanteos. Apanteos viene de 2 palabras en náhuatl y estas son Apan, que significa río, y Tiut, que significa Dios. Apantiut, que significaría como el río de Dios o el río sagrado. Apantiut, Apanteos.
La siguiente toponimia es Apulo. Apulo viene de dos palabras en náhuatl, que serían at, que significa agua, y pulúa, que significa perder, que sería como, podría ser como donde se pierde el agua. At pulúa, Apulo. La siguiente toponimia sería Michapa. Michapa viene de dos palabras en náhuatl y estas son Michin, que significa pez, y Apan, que significa río, o hemos dicho que indica que abunda algo. En este caso tal vez sí podría aplicar como río de peces o donde abundan los peces. Michinapan, Michapa. La siguiente toponimia es Panchimalco. Panchimalco está conformada por tres palabras en náhuatl. Panti, que significa bandera, Chimal, que significa escudo, y Cu, que significa lugar. Pantichimalcu, Pantichimalcu, que actualmente se dice Panchimalco, que se traduciría como lugar de escudos y banderas. Pantichimalcu, Panchimalco. Ahora conoceremos el nombre antiguo de Santa Tecla. Santa Tecla antiguamente se llamaba Pulámil. Pulámil viene de dos palabras en náhuatl y estas son Pula, que significa plátano, y Mil, que significa milpa. Es decir, que hace referencia a un lugar donde se producían plátanos. Pulamil o platanar. O como una milpa de plátanos, ¿verdad? Es decir, un platanar. Así se llamaba antiguamente Santa Tecla. Y por último tenemos a Sacamil. Sacamil prácticamente no ha cambiado nada. Sacamil está conformada por dos palabras en náhuatl y estas son Tzagat, que significa zacate, y Mil, que ya vimos que significaba milpa, pero en este caso va a hacer alusión a que abunda el zacate, es decir, un zacatal. Tzagat mil, zacamil. Sumugustu neulincuicuil, shimutawawasu, shikmaga nugustu, guan shikpanulti y guan mugus kumpawan. Timumachtigan náhuatl, palte migi. Niagua.